Yn y rhan yma'r glan, da ni'n mynd i edrach ar ei pethau fydd yn eich helpu ddysgu yn y sefyllfa ddwyieithog. Yn enwedig os ydych chi ddipyn yn ddihyder yn y Gymraeg. Cofiwch mae'r peth pwysica ydych bod chi'n dysgu'n fwy myfyriwr ganolog. Mae hyn wedyn yn rhoi'r cyfle i chi siarad llai ac anghofio am iaith. Byddwch chi ddim yn canolbwyntio ar eich cywirdeb eich hun, ond ar y cyfathrebu. Wedyn mae'r rhaglen yn canolbwyntio ar 2 elfan bydd yn eich helpu'n fawr i dynnu'r pwysau ieithyddol yma oddi arnoch chi'ch hun. Dewis methodoleg ddysgu sy'n cynnwys llawer o waith grŵp, llawer o waith ymarferol ac yn esbonio drwy lyniau throloiwderau effeithiol a deniadol. Pan fyddwch yn mynd i ddefnyddio mwy o waith grŵp, rhaid i'r deunydd ar cyflwyniad fod yn ddiddorol. Right, last summer I came into a bit of money. Yr ha dwytha, a si mewn I dipyn bach o pres. So be na si oedd mynd ar gwyliau. So I took myself off on holidays with my wife. Flew away. Where we went, we decided we could have gone anywhere with the money that we had. We went to the Amazon rainforest. So athon ni I fyny'r Amazon. And then we bumped into a local tribe. Fi di weld nhw fanna. Oedden nhw'n glen iawn efo ni. They were very friendly with us. Yma mae o'n canolbwyntio ar yr hyn mae'n ei ddeud a gwneud cyflwyniad diddorol sy'n ysbrydoli'r myfyrwyr. Dydy o'm yn canolbwyntio ar gywirdeb, cyfathrebu a chreu diddordeb yw'r nod. Os byddwch yn poeni drwy'r amser am gywirdeb, mi fyddwch rhoi mwy o bwysau na chi'ch hun. Canolbwyntiwch ar y cynnwys felly. Cofiwch, mae angen I chi feddwl am wella'ch iaith, ond gwneud hynny'n raddol wrth fagu hyder. To rescue themselves, to make money. I said, how are you going to do this? Sut elli di wneud hwn? Be sgynnach di I werthu efallai? What have you got that you could use to save yourselves with? Be nath o dangos I fi wedyn oedd yr stwff ma sef gunk. He showed me this liquid called gunk. Asia'r stwff ma adra efo fi. I took some of this gunk home with me. And this is where you come in today. Dyna be dwi isio chdi wneud heddiw. O safbwynt iaith y darlithydd, dwi'n meddwl bod o yn ymgodymu yn gwbl naturiol efo symud o un iaith I llall. Dwi'n meddwl bod gen o bolisi wyt ti? Dwi'n meddwl bod gen o bolisi gymaint o hynny, ond wrth rannu mewn grwpiau be oedd o'n neud, oedd creu sefyllfa i'r myfyrwyr defnyddio I Cymraeg nhw naturiol, a mi oedd hwnna'n gwbl lwyddiannus. I want you to think, if you had something in liquid form that you had to make money out of quickly, o'ch di gorau wneud pres allan ohono fo, be fysa chdi wneud? What would you have this liquid do? And then what I'd like you to do, if you look down at the sheets that you've got, is do a short marketing strategy for it. So what I'd like you to do, to begin with, be dwi chdi wneud, ydy trafod yn eich grwpiau be mae'r stwff ma'n mynd I wneud. So os ti eisiau dechrau efo hwnna. Cyflwyniad mwy traddodiadol sy'n gynnon ni'r tro yma, ond mae wedi cadw'r cyflwyniad yn fyr iawn, gosod y dasg yn unig. Essential considerations before you actually start planning your menus and things. Pa fath o ystyriaethau sy'n bwysig, dych chi'n meddwl? What kind of things are important to consider before you actually start planning your menu? They all go together. All the food that's on the menu goes together with everything. Okay, so everything goes together, yeah? Yeah. Okay, yeah, it's good. Yeah, so prices, very important. Be da chi am werthu? What you're selling, yeah, very important. Who you're selling to? Okay, yeah. Pwy da chi'n werthu I a pwy di eich cwsmeriad. Iawn. A dyna beth sy'n digwydd wan, ni rhoi caffi bai fel yna. A wedyn gwelliant neu syniadau newydd, sut da chi isio newid y cwsmeriad fe rhaid chi dychmygu wan. Hoi hwn, hollol. Iawn. I gyd fanna, wedyn sut fedra di datrys y problema. Chi'n meddwl bydd yn digwydd ar ôl llenwi hynna I fewn, iawn? Iawn? If you've got a restaurant for tourists, it's going to be very seasonal, isn't it? Wrth drefnu'r dysgu mewn para yn ôl iaith, mae'r symud o'r Gymraeg i'r Saesneg yn digwydd yn naturiol iawn. Does dim gymaint o bwysau ieithyddol ar y darlithydd chwaith. Mae sefyllfa'n fwy anffurfiol. Kitchen equipment and things like that. Okay, you're not really going to know what's happening there, but it's just... Par yn gweithio'n Saesneg di hwn, ond sylwch beth sy'n digwydd. Dwi'n sgwini fanna te? O ffregig, ti'n rhoi popeth yn iawn, de. Ond os ti di rhoi
Sgwennu bob dim hwnna, ia? Na, ti'n eisiau sgwennu bob dim. Os ti eisiau roi hwnna. Mae gynnwch chi'n gwahanol ym mob grŵp. Ond mewn sefyllfa anffurfiol, mae'r newidiaeth yn gwbl naturiol. Ond os ti eisiau denu mwy o bobl i fewn, ti eisiau paninis o'n i ddeud fel na, de. Rhaid i ti cael... Bakery. Machine bydd i wneud paninis bydd. Iawn, a pethau fel na, ti eisiau roi ei lawr hwnna, iawn. So, like I was just saying there now, obviously you've already identified that. O honno sefyllfa ddiddorol, pan o Graham mynd ato fo, oedd o'n siarad yn Gymraeg. Ond be o Graham yn neud, oedd cyfieithu be oedd o'n ddeud, mwyn i'r partner arall gael ei ddall. Dwi'n meddwl bod hwnnw'n bwynt cadarnhaol iawn, achos oedd o'n gwneud yn siŵr bod y ddau yn nhw yn dall pob dim mewn gwirionedd, ac oedd o'n cael ymateb da iawn gan y grwpiau fan hyn. Os ti'n efo syniad yn gynnwch chi fanna sports drink, beth so hwnna'n gallu neud? Ti'n cael egni nôl efo fod oes? Be arall sy'n gallu neud? Dwi'n gallu bod yn rhywbeth? Ynddi, mae'n gallu neud rhywbeth sy'n gallu rhoi... Clas? Neud i chdi neidio'n uchel, neu neud i chdi redag yn gyflym, neu beth bynnag ti isio. Roed pwera i chdi. Pwera i chdi? Be fydda superhero? Ie. Oce, ta, ro cybl o hynna lawr, meddylia am hynna wan. What have you got? The ozone thing. Global warming spray. To stop the ozone layer? Yeah, or repair the damage it's already made. Good. Yeah, so you just spray it. What, just cans that people buy themselves to spray into the air? Yeah, and you sell it to the government in, like, mass. Oedd y ddau grŵp yn gwneud yr un tasgag yn y blaen, ond bod nhw'n ymateb yn ei iaith ei hun. Mae hwnna'n ddawn hefyd, achos mae'n bereg wrth grwpio i greu dau grŵp ieithyddol ar wahân. A di rwy'n ddim eisiau gwneud hynny yn y dosbarth. Mae un o'r sialensau sy'n wynebu ni ydy creu y lle diogel sicr i'r Gymraeg. Ond ar yr un pryd, cadw grŵp cyfan hyfyw o'r holl ddysgwyr. Hollol, a mi lwyddodd ei wneud hynny dda, dwi'n meddwl.